tini phaimani karon wngkha sini TPF ni Supremo Madam Patal Kina Jamatia bo miapro BJP party o joining khlaimani kokno teiwi Tripura haste ganawi ha kalilajak tei kwangma joto lokorok ni thaniwo koksil samung achaijak baksaba belaikhe khatung khajake sajakha o korono teiwi ang miron thaniwa kisisa clarification nani bagisi maphai kaung ke mahai tabok ungkha political ni juk political ni jarawo podre pod debak ngai man tumani ke amhai party joining khlaimani kaisa sabai wite ge songsalai katal party achalemani abo kono katal kogya sing jepro puila Tripura haste o political arambongu aproni simine amhai barlaimani sung nokjago aboni bagai sem bohaine sini TPF bohaine sini Madam PK ni bisingtei miapro BJP o joining khlaijaka abono teiwi kono keboni podre pod koksil samung rok ungthaikre Tumani ken sing pulan nograkha ang kisaromiti sanai sini borom gnang MLA Bishoketu Deborma song bubagrano beseke hamya hanai tomani fiatabok oro bubagran thanio phaika tei bisung kwangma leader nukha sini borom gnang tabok je bortoman Tripura mothawa tongnai MDC rok ba CPM ongthung Congress kwangma party ni borok rok maike sing kaisa tei kaisa o joining khlailemani song nukjakha ke aro amno teiwi kebani matha bethangnani kokure kongka ma haisi atini TPF BJP o joining khlailemani no teiwi je kisa kok kalai tamani aboke amhai TPF rok belai kha kebui bai 2014 ni simi samung tangai phaika tangai tango tei ulobo tangai no thangnai hingke tabo ang nirokno si sungpisinai TPF BJP o hapmani no tei nirok tamani bagai chajagi angkha nirok ni one shot mung tamo tumani ke tini kabang ma adong rok barai mana bubagra Congress yakawai Tripura motha songsai mankha sini tabok ang kisabum tisaina sasiwana sini borom gnang sar song Onimesh song tei sini borong gnang Chitto song kabangma borok dal bidal party khlaikha sini borom gnang Onimesh NCT khlaikha erpore INPT khlaikha INPT United khlaikha NSPT khlaikha amage kabangma khlaima nangke tini TPF ke tamongai khlaiman ya ngai nirok ni tamo problem tong ang tabok nirok no si sungpisnai ke nirok ni mote ke nirok ke jakisu morji mafi khlaimana TPF ke khlaiman ya abo to kono kog ya nirok khlaiman ke sum khlaiman kok ke haisi tei kaisa kok ang nirok no haina hai kok ma khorsanai kasam kok o kok no ang barbar na masau tini jepro bubagra chano thansani bangai ringkha sing tini BJP o phaini sakang Tripura mothawa si thansa angrao ama sini second step sini first step ungkha sing Tripura mothabai thansa angra kha khiaba Tripura motha TPF rokno kasang khaiwi tongnani relia barni party wo kono discipline krei borokno logi rawai respect rawai sini haste ni hamkrai samung tanglainani boroni nahor mungkrei
krei gul krei te nirok ni aro sung tansa ke tangpro ke nirok sung no toma saka shit lubi hnui sawo nirok bubagran thaniwa rang sana podre pot koksil salaika sajak balia ke nirok bai shit lubi hujaka rang sanai hujaka podre pot hujaka ke sung nirok ni dol lo bahage tansa tangui manai tansa to BJP o tansa ngai mana CPM bo ngai mana Congress bo ngai mana tansa khama khapa na Tripura ma thawo na tansa mangnai abo kono jaga bo sejak